Es terus. Ya, anak muda nyetel dangdut. Rock dong, rock. Ya, kaya dah. Ya, anak muda nyetel dangdut. Lah, John Lennon ya? Lah, Jontor ini pusing dah. Eh, Jontor. John Lennon anak buah gua. Dulu kita gua gendong. Ah, dangdut cemen dah, payah, payah. Enak juga ya ini lagu. Dengar ya. RT 5 RW 3 10 nomor rumahku jalan. Duduk, penasaran gue pengen nyari merek gitarnya apaan sih? Buseng dah joran. Mana ada punya John Lennon, punya joran. Jontor.